सुनते हैं जब प्यार हो तो दिए जल उठते हैं तन में मन में और नयन में दिए जल उठते हैं आजा पिया आजा आजा पिया आजा हो आजा पिया आजा तेरे ही लिए Happy Diwali! Friends, what's up? It's me Jubli and welcome back to my YouTube channel. So guys, আজি হয় 4th November and guys, আজি হয় Diwali. So let's start the video. Guys, এতিয়া মই ৰংগোলী বনাও. So guys, এতিয়া মই মোৰ ৰংগোলীত চাকি দিছো. বা মানে কুমকুমাই কি কৰি আছে বলক চাও গাইজ তাত ফটো শুট কৰি আছে গাইজ এয়া গেটত চাকি দিছো of mine. What do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometime. এয়া তুলসী তলত চাকি দিছো But I'll try to fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong with you. এয়া ৰংগোলী কুমকুমে বনাইছে But I'll change it, change it. এতিয়া খাম প্ৰসাদ খাই লৈ লগ পাই আছো